tamni bagwi tini lahar kasujakha? Sir hai se, chini parani kaisa murubbi, chini okra kakano kwlaio bo je 3 tarik ni theke tini 7 tarik ni tongkha, bini bumung khe Ramohon Debbarma, kwmamani tini jora twi ponto kunu khobor maya nikhoj wngwi tongkha. Chwng media sahajyo bo mankha belai khe kaham. Te DM ni sahajyo rok bo chwng naio tabuk, chwng DM sahajyo obono dayitto gosiya hwnkhe chwng lama yakarya, omo haino chwng lama block khai tonsinai. Naimwthang rok phaiwi tamo sakha? Naimwthang rok tabuk swk jora ko kunu phano saya ko, chwng DM ni wngkha sahajyo bo nangwi tongo, aswkni bagwi chwng tak porjonto achukjagwi tongo oro. O machine kwmanai bosuk, koi din kha tabuk sak porjonto maya kho? O, 3 tarik theke ni tini 7 tarik cholio, tak porjonto maya wngwi tongo. Acha, lahar norok je borok tabuk sak to kwmaijak already ba missing tongo. Hwnkhe borok no je maya sak de norok oro lahar kasunai na haino je time kaisa 12 ghonta ba 24 ghonta norok tongo? Na, kok to omo haino chwng bebak jaga no chwng naituk laijak, lengjak chwng, onek onek jaga naitukjak. Chaya nungya khlaio, thuya chaya khlai naitukjak chwng kaisa imbono DM ni sahajyo theke twi chwng naio, tei kunu khlaina chwng mandiya lengjak laijak, DM phaiyasak chwng bono lama yakarya. Bo thana o FIR khaijak? O, Photigrai Kumarghat chwng FIR khaijak. O district khe tamo district? Unakoti district. Unakoti district. O, hwnkhe obo bo thaio lahar akijakha? Obo Mailong Gausaba Panchamnagar. প্রশাসনের দুর্বলতার কারণে সেই এটা। তো আমরা এখানে ফটিকরায় পিএস, কুমারঘাট পিএস, কৈলাসহর পিএসে মিসিং ডায়েরি করা হয়েছে গত 3 তারিখ। না, পুলিশ দিতে পারে না, তার মূলত কারণ কি? পুলিশ চাইলে কি করতে পারে না? আমার প্রশ্ন। এটাও ঠিক। পুলিশ চাইলে তো সব কিছু করতে পারে। अगर पुलिस चाहा है, सब कुछ कर सकता है। आज कितना दिन हुआ है? O nini jeta missing entry ni pore je ang kok saka, missing entry ni pore chini thana o entry automatically gana gini ba all over Tripura o no chwng message pass khe rwo je o elaka ni tei kaisa borok kwmakha, bini sobi soho nongni elaka rogo da sogwi. Hwnkhe phone number rok, office number rok joto no message khe pass khe. First kam. Erpore locally babe nai. Hwnkhe ang miya kok saka je OC Kumarghat bai bo ebong Photigrai bai bo. Hwnkhe nok bwswk kam khaikha abo borok nai. Hwnkhe CCTV footage rok check, thana bo CCTV footage rok, hwnkhe town, Kumarghat town cover khaikha. Ah jaga footage rok naikha. Hwnkhe o photo no twi naikha. Borok sao nukya hai sao. Bujikha da? Hwnkhe tabuk next tamo chini kam, chini kam next tabuk paper o chwng sapok rwnai. O bahai borok kwmajak. Thik ase. Chini je system ni je missing ni je system khe chwng khaino tongo. Thik ase. Hwnkhe tabuk jeta oro je salaimani. Tabuk sudu police no simi ubo ya. Norok bo khobor narwk. দায়িত্ব আপনারা kisa naidi, kenona kwthwi phano manna nangnai, kwthang phano manna nangnai, je kono jinis আপনারা naini nong 5 din khe tini. 5 din nung naitugma se. Joto kisu khlai di. Chini mote chwng jaiti gusti naibaikha, joto kisu chwng je sondeho chwng khlaibaikha. Chwng ekotai angas kwrwikha. Borok tei angas. Chwng naitugmani mote bai chini kono angas kwrwikha. Bo chini SDM sir, SDM Kailashahar. Chwng je khlaimani khlaibaikha tei wngya. Town o thangnai borok kwmama to chini tei tamo dai tong. Abo to camera ni byapar, kebo akhai para thangoi. Chwng chini somok norok jodi mane norok jodi kuno chini proti kamni proti sondeho tongkhai norok phano logi phaidi. Chwng kuno sondeho, chwng CCTV footage rok check khai tongo do. Chwng kuno sondeho osondeho kwrwi sa. স্যার, এটাই আমরা বক্তব্য, আমরা লোক চাই। মরা হইলেও, জিতা হইলেও। জিতা হোক। কারণ 5 দিন হয়েছে আজকে, 5 দিন, 5 দিন হয়েছে, কোনো হদিস পাই না আমরা। আমার মতে আমরা সব কিছু দেখছি। 3 তারিখ কোনো। হে সোমবার, মঙ্গলবারে। 3 তারিখ। 3 তারিখ। 3 তারিখ মঙ্গলবার হে কুমারঘাট গেছে। ওষুধ কিনার লাগিয়া। ওষুধ। 1 নম্বরে ওষুধ কিনার। ওষুধের লগে তো অনেক কিছু মার্কেটিং আছে, শুধু ওষুধ কিনার মেইন হলে ওষুধ আর কি। হয়, হয়। এই ওষুধের লগে একটা জিনিসের লগে তো কেউ যায় না টাউন শহরে, আমরা গ্রামবাসীর মানুষ। একটা জিনিসের লগে তো একটা ইয়ে যায় না। এটা তো তোমার অটো ড্রাইভারের কাছেও দিয়ে আনতে পারে, বা আগেও তো আনছে এরকম। অন্য কিছু আরো আছে তার কেনার প্ল্যান। গিয়া এখানে ইয়ে অটো ড্রাইভারও আছে, সেও কইছে আমি এখানে লামাই দিছি। যেখান থেকে উঠছে এখানেও তারা সবাই দেখছে, হে এই গাড়িতে উঠছে, সেও স্বীকার করছে যে হ্যাঁ ঠিক আছে, আমি তারে এখানে জয়গুরুর সামনে, একটু সামনে, কুমারঘাটে আর কি, জয়গুরু হোমিও ফার্মেসিতে, ওই সামনে আমি লামাইছি এখানে। লামানোর পরে হে কই গেছে, এটা তো আমার আর কই দেখবো, আমি তো পেশেন্ট লই আইছি, লামাইছি, আমি দিয়ে ঘুরে আইছি। তাই কই গেছে।